Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi di channel Bunda Kabari. Semoga kita selalu dalam keadaan sehat walafiat dan dalam lindungan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jika teman-teman ada yang menderita penyakit batuk yang disertai sesak napas dan belum kunjung sembuh, di sini Bunda akan berbagi ramuan alami yang dapat menghilangkan sesak napas yang disertai batuk. Tapi sebelumnya, yang belum like, silakan di like dulu channel Bunda Kabarinya dan jangan lupa di subscribe serta diaktifkan tanda loncengnya agar tidak ketinggalan video-video Bunda berikutnya. Oke, di sini sudah Bunda siapkan bahan-bahan yang dapat menghilangkan atau menyembuhkan penyakit batuk yang disertai sesak napas. Pertama-tama yang perlu kita siapkan adalah 1 ruas jahe. Jahe ini sangat bagus sekali karena bersifat anti radang dan dapat menghilangkan lendir yang berlebihan di dalam tenggorokan karena mengandung zat polifenol yang sangat baik sekali. Selanjutnya yang perlu kita siapkan adalah 1 ruas kencur. Kencur ini dapat menghilangkan sesak napas dan membuat napas kita menjadi longgar kembali, serta kayu manis yang dapat menghilangkan radang di tenggorokan karena batuk. Sehingga ketiga perpaduan dari bahan ini sangat ampuh sekali untuk menyembuhkan penyakit batuk yang disertai dengan sesak napas. Caranya, pertama-tama kita bisa iris tipis-tipis dulu jahe dan kencur. Oke, selanjutnya setelah jahe dan kencurnya kita iris tipis-tipis, kita bisa siapkan 1 buah cangkir. Kemudian irisan jahe dan kencur ini bisa kita masukkan ke dalam cangkir bersama dengan kayu manis. Selanjutnya kita bisa seduh dengan air panas. Setelah kita seduh dengan air panas, kita bisa diamkan dulu sekitar 5 hingga 10 menit hingga air ini hangat-hangat kuku atau suam-suam kuku. Selanjutnya, setelah hangat-hangat kuku, kita bisa tambahkan 1 sendok madu. Madu ini juga sangat efektif sekali untuk meredakan batuk dan dapat membuat pernapasan kita menjadi longgar. Oke, selanjutnya kita bisa minum ramuan ini 2 kali sehari, pagi dan petang, untuk menghilangkan batuk yang disertai sesak napas. Rasa hangat dari jahe akan membuat gatal di tenggorokan kita reda. Selain itu, kencur juga akan membuat pernapasan kita menjadi longgar, sehingga batuk dan sesak napas yang kita derita akan segera hilang. Terima kasih yang sudah menonton videonya. Selamat mencoba. Jangan lupa di like dan di share serta diaktifkan tanda loncengnya. Dan jika Anda anggap video ini bermanfaat, silakan dibagikan di media-media sosial. Sekali lagi terima kasih, sampai jumpa kembali.